Lungdam ei, lungdam ei, na na ding lai vo. Tuni pen Lai Siangtho simna tawh a hun pan ni in ah, media lamte in ah hong suaksak ka le sim ni in ah, tuni pen i Lai Siangtho sim pen ei a ngiat dingin ah la ngiat ding hi hang. I tate a dingin ah la ngiat ding hi hang. I pasal a dingin ah la ngiat ding hi hang. Tu na neih leh zong na tute a ding na na la in. Na gil sungah naupai a ding zong na na la ngiat in. Halleluiah. Kha Siangtho nang sem ngiat ding hi. Nau na neih nai kei a leh zong Pasian in ah hong pia ding hi ci-in ah na gil sung na na lawng inla. Amen. Kha Siangtho nasepna a mu ngiat ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni pen Pentecost Sunday ci mah bangin ah tuni in ah, Pentecost lam tawh kisai tuni in ah, Kha Siangtho kibuakna tawh lam tawh kisai tuni in ah kha le ni en nuam hi manin ah media te hong ready leh Lai Siangtho sim masa ni in ah, tua khit ciangin ah, i hunte a ban ah paito ding hi hang. Tuni in ah Pasian thupha hong pia in ah, keimah mah zong cidamna hong pia hi man lungdam ing ei. Luka a lian 2na, Sawltak a lian 2na, a neu 1 pan 4na hong suaksak vo, Sawltak a lian 2, a neu 1 pan 4, dena i sim pen. 1 pan 4na ciang maw. Na suaksak un la. Ai lai dih hia le, i vekin a sim ni aw. Khat, nih, thum. Pentecost ni Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tungvat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Nambat 4, tang 4na sim lai ni in ah, ken hong sim ning maw. Tang 4na, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a. Amen. Tuni in ah Kha Siangtho tawh a kidim ngiat dingte hi hang. Tua Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Halleluiah. Tuni in ah hih lakah hong pai mi khempeuh, online pana hong en khempeuh, a beisa kum 2000 lai in ah hong kipuasuk khinsa Kha Siangtho tuni in ah nang sungah hong tung ngiat ta hen. Na inn sungah hong tung ngiat ta hen. Na nasepna hong tung ngiat ta hen. Na nasepna, na nuntakna mite ading thupha hong hi ngiatsak ngiat la. Pasian kamciam ahi ama Kha Siangtho letsongte hong tunna ni hong suaksak ngiat ta hen. Halleluiah. A lungdam khempeuh, a deih khempeuh hong ziahziah, khut beng hong ziahziah. Amen. A deih mite tungah hong tung ni ci mah bang tuni in ah Kha Siangtho vangliatna na deih leh tuni in ah hong in, paukhia in, khut beng in. Halleluiah. Kha Siangtho nasepna hong tung ngiat ding hi. Halleluiah. Ha ha si di lam mahmah. Kha Siangtho nasepna hong tung ngiat ding tuni ute naute. Na up leh na ngah ding hi. Na upna zahzah tuni in ah Kha Siangtho na hong sem ding ahi hi. Kha Siangtho tuni in ah hong kipuasa hi a, nang in ah na sap ding a, ka nuntakna hong tung in ci-in ah na hopih dingin ah Kha Siangtho a om hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho Pentecost ni a kibawl Kha Siangtho in ah tuni in ah nang le na innkuan sungah na nuntakna, na nupa kalah kilemna kumpi hong hi ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. I bek pen tu kik ni leh Topa'n thupha hong pia hen o. Halleluiah. Tuni in ah Pasian in thupha hong pia in ah, keimah mah zong cidamna hong pia in ah, hih ci bangin ah ni thupi nite ah hun ngah thei ka hih manin ah, hun hong piak siate ahi zongin ah tuni in ah hong kikhawm mimal khat kim khempeuh tungah i biak Pasian in thupha hong pia hen la, lungdamna hong ko ngiat ing ei. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna i phawk to lai ding a, Pa Hau Thang i nu zong dam lo in ah tu laitak ciang khuak kikem ahih manin ah thungetna phawk ni. Pasian in ah na a sep nopna kal leh hong dam ding hi. Halleluiah. Mihing lam panin ah lametna a bei zongin ah eite i lametna in ah Pasian nasepna ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian nasepna in ah damlote tungah damna hong tungsak ngiat ta hen. Tuni in ah, Pentecost The Benefit of Pentecost ci-in ah, Pentecost ni hangin ah hamphatna ci-in ah, tua ma deuh in ah, hih Pentecost ni pen ahih leh Jesu a thawhkik khit zawh, sihna i len zawh lo in ah ni thum ni tak ciangin ah a thokik, Jesu i a sih zawh ni 50 ni-in ah Kha Siangtho a kibuak ni ci-in ah a kiciaptehna ahi hi. Nipi ni-in ah sim leng nipi 7 a cinna in ah, a cin in ah Kha Siangtho kibuak ngiat in ah, tua Kha Siangtho Pasian i kamciamna a tangtunna ni ahi hi. In ah Israel mite ahih leh, hih Pentecost ni-in ah amaute in ah the Feast of the First Fruit ci-in ah, anpal nipi ci ding hiam, lo lak panin ah a cinte uh, a ngah masakte uh biakpiakna paipihna tua ni-in ah a zat uh Pentecost ni na na hi hi. A beisa hun in ah tua Pentecost ni-in ah mite in ah a sepsa tawh, lo panin ah a ngah a sepsa tawh Pasian bia-in ah hong um lai siangtakin ah, tua ni mahmah in ah Kha Siangtho nasepna hong tung hi. Mite in ah amau i sepnasa tawh, leitung cidasa tawh a khawhsate uh, leitung cidasa a dingin ah a kine thei ding, leitung cidasa a dingin ah gilvahna hong pia thei ding nate tawh Pasian i biakbuk siangtho sungah a zon ni-in ah, Pasian Kha Siangtho in ah i khantohna dingin ah a kimang ding Kha Siangtho hong kibuaksuk ni ahi hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tuni-in ah eite laizangah hong om hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho minthanna khempeuh ngah ngiat ta hen. Kha Siangtho ni-in ah hong kibua, Kha Siangtho Pentecost ni-in ah thupiakna hangin ah hamphatna ci-in ah tuate, chet li khawng introduction dan in ah en nuam hi hang. A masa penpen in ah mi pawlkhatte in ah, Pentecost ni pen pawlpi kipat ni hi a ci zong om hi. Pentecost is the birthday of church maw. Pentecost ni pen pawlpi kipat ni hi ci-in ah mi pawlkhatte in ah a na ciamtehna na om uh hi. Bang hang hiam cih leh, hih takah Pentecost ni-in ah Kha Siangtho ngak in ah thu um mite, innte tungnungah hong om in ah thu ngen khawm in ah Kha Siangtho ngak in ah a om uh hi. Pawlpi cih tak ciangin ah khat bek tawh pawlpi kiphuan thei lo a, khat le nih kipawl in ah i kipawlkhop tak ciangin ah pawlpi hi ci-in ah a kici mah bangin ah, hih Pentecost ni-in ah Kha Siangtho ngak in ah nungzuite a omna pen mi pawlkhatte, ahih kei leh mipil misiamte in ah pawlpi kipat ni hi ci-in ah na na ciamteh uh hi. Tua panin ah Kha Siangtho ngak in ah, Kha Siangtho lamlahna tawh kituak in ah, tua panin ah lungdamna thu gen in ah hong kipatkhiat ni uh hi ci-in ah na na ciamteh uh a, nambat khatna i theih dingin ah Pentecost pen pawlpi hong pian ni hi ci-in ah, Pentecost is the birthday of the church ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a nihna ah ahih leh, Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho in ah eite pen nuntakna thak hong pia hi. Halleluiah. Nang le kei in ah nuntakna thak i ngah ni a kipat ni ahi hi. In ah hih ci bangin ah Kha Siangtho hong kibuaksuk ni-in ah nuntakna thak cih tak ciang bang om hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kidim ta uh ahih manin ah thu um mite pen bangci, Pasian thu, lungdamna thu a gen ding pen lau nawn lo hi ta hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manin ah tua Kha Siangtho in ah amaute bangci hansanna na na pia hi. Lungdamna thu a genna uh ah nawkzawh ngamna na na pia uh hi. Bawlsiatnate thuak, bawlsiatnate thuak dingin ah a musa uh hi ta se mah leh, tua a kibua Kha Siangtho in ah amaute tawsawn in ah hansanna na na pia hi. Hih takah Timote masa a lian 7 a neu 6na bang na na ci, Timote masa a lian 1 a neu 7, 6na bang na na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Pasian in ah eite tungah meidoina lungsim hong gual lo hi, hi mawk hi. Meidoi hong kisak a hiam tuni-in ah? Biakinn pai ni khong i lau, i lau lau kha hiam tuni-in ah? Zingsang sim in ah thungetna pai ni khong in ah i lau kha hiam? Ei guak bek thungen ngam lo in ah, i nun, i khan sung khawng ah, ahih kei leh biakinn khawng ah pai in ah ei guak bek i om ding khawng i lau kha hiam tuni-in ah? Na lau kha kha i zenzen a leh Kha Siangtho in ah a kibuaksuk Pentecost ni-a a kibua Kha Siangtho pen tuni-in ah nang sungah om kha nai lo hi kha zenzen ding hi tuni-in ah. Bang hang hiam cih leh hih takah Pasian kammal in ah Pasian in ah eite tungah bangci, meidoina hong pia lo hi na na ci. Halleluiah. Tua meidoina na ngahna panin ah, meidoina a ngah, meidoina panin ah step khat kah to ngiat ta, hansanna Kha Siangtho in ah hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah Timote masa mah ahi a lian 1 a neu 8b na bang na na ci hiam cih leh, Pasian in nangmau tungah thahatna hong pia hi na na ci. Halleluiah. Thahatna. Pentecost ni-in ah hong kibuasuk. Hih takah bua cih tak ciangin ah tuikhuang pen bangci dia, i sunsuk pen sung kici a in ah, a veka i buak pen bangci, bua kici a in ah, tua tawh kiciamteh hi ve. Tua ciang Kha Siangtho pen van panin ah hong kibuasuk hi mawk ahi ve. Leitung mi khempeuh a ding ah hong kibua hi tuni-in ah. Hansanna na ngah, hansanna na ngah lai lohna panin ah hansanna hong pia dingin ah Kha Siangtho hong kibuasuk ahi hi. Meidoina panin ah hansanna, hanna, thanemna panin thakhauhna na ngah nadingin ah Kha Siangtho hong kibuasuk ahi hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho minthanna ngah ngiat ta hen. Tua ciang, tua ahih manin ah eite pen a laulau ding hi nawn lo hi hang. Jesu kiang pan hong pai vangliatna tawh, thahatna tawh eite pen na khempeuh bangci a nawk zo dingte hi mawk hi vang. Nawkzawhna pen Pasian kiang pan hong pai. Tua Pasian in ah a Kha Siangtho tuni-in ah eite lakah hong kibuasuk khin ta hi. Halleluiah. Tua dingin i biak Pasian in ah nang tungah hong tungsak ngiat ta hen, Kha Siangtho a kibua pen. A thumna ah Pentecost reverse Bible ci-in ah, hih pen ei pau in ah ka lek sawmsawm le sau lo mahmah ahih ciangin ah, Pentecost ni-in ah hong kibua sukha in ah, pau nam khat tawh mi khempeuh ama pau in ah telsak hi ci-in ah gen leng pen a tom in ah kigen thei pen hi. A hang in ah Piancil a lian 11na, Piancil a lian 11na i et tak ciang bang om hiam cih leh Babel tau sangpi mu hi hang. In ah Babel tau sangpi ah hih hun lai in ah pau nam khat bek a om ahi ve. In ah amaute in ah a kithehthang loh nangin ah, eite i omkhop theih nangin ah, mundang tuamtuam ah eite tung lo in ah, eite khua khat ah, ahih kei leh mun khat ah i om theih nangin ah ci-in ah amaute in ah tau sangpi hong lam a, tua tau sangpi a lamna uh a hang in ah vantung pen bat dingin ah na na hanciam uh hi. Ahi zongin ah vantung bat ding hong hanciam tak ciangin ah Pasian pen lungkim lo ahih manin ah amaute i khat le khat a kihona pen hong kitukalsak hi ta hi ve. Kei gen pen khat in tel lo. No gen pen ken tel lo. Amau i pau ciatciat pen kitukalsak ahih manin ah Kha Siangtho Pentecost ni-in kipuasuk kha in ah bangci, mi khempeuh ama pau ciat tawh zasak hi. Halleluiah. Thuciam Lui hun lai in ah pau pen khat bek om hi a, ahi zongin ah amau pau ciatciat pen pau nam kim tawh, ahih kei leh pau tuamtuam tawh Pasian in ah amaute kihosak bialbial a, kitelsak lo in ah kitukalsak a, ahi zongin ah Kha Siangtho hong kipuasuk Pentecost ni-in ah tua pau a kibang lote pen ama pau ciat tawh Kha Siangtho zasak hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho minthanna ngah ngiat ta hen. Khut beng in ah Kha Siangtho pahtawi ngiat ding hi hang. Tuni in ah nang le kei in ah kam tuam ah i pau theihna. Halleluiah. Mite in ah a tel zong om ding a, ahi zongin ah tua hong telsak thei ding pen bangci, Kha Siangtho ahi hi. Dena i sim ahi Pian Sawltak a lian 2 a neu 4na bang na na ci hiam cih leh, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in midangte pau tawh amaute pau ciat zasak hi na na ci mawk ahi ve. Thuciam Lui hun lai in ah kam pau nam khat pen kitukalsak bialbial napi in ah, ahi zongin ah tua a kitukalh pau mah Pasian in ah Kha Siangtho hong puasuk in ah nang le kei in ah, ahi na, tel theihna, pau theihna hong guan hi. Halleluiah. Pawi sim ding a a pai mite in ah bangci, ama pau ciat tawh za hi mawk ahi ve. Tua pen lamdang sa lo maw? Kha Siangtho nasepna khawng maw guai. I tel thei, i tel zawh zawh om inteh, ahi zongin ah i tel theih loh zong zong om inteh. Ahi zongin ah tuate i tel theih nangin ah bangci, Huhpa Kha Siangtho bangci hong pai khin ta hi. Halleluiah. A lina ah Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho in ah Jesu in hong kamciam pen hong tangtungsak hi ci. Jesu hong kamciam hong phawkkiksak hi ci. Hih takah Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, kei pen Pa kiangah ka pai ding a, note hong huh ding, hong panpih ding, hong makaih ding, haksatna ciangin ah hong tawsawn ding Kha Siangtho kong sawl ding hi. Hong kumsuk ding hi. Pa kiang kong ngetsak ding a, tua Kha Siangtho in ah note hong huh ding a, ci-in ah Jesu in ah nungzuite kiangah a vaikhak pen tua Kha Siangtho ni-in ah, tua Pentecost ni-in ah Kha Siangtho hong kibuaksuk ni-in ah tua pen Pasian Jesu in hong kamciam pen a tangtungsak hi, ci-in ah hih teng pen Pentecost ni-a hong kibuak Kha Siangtho hangin ah hamphatna tampi tak om inteh. Zongzong leng tampi tak om inteh, ahi zongin ah tampi tak omte lak panin ah chet li in ah, Pentecost ni-a hong kibuak Kha Siangtho hangin ah i hamphatnate ci ding hiam, ahih kei leh i benefit-te ci ding hiam, tua a gen nuam hi hi. Tuni-in ah tua hong kibuak Kha Siangtho in ah eite laizangah hong om khin ta a, ahi zongin ah a ngah khin zong om ding hang, a ngah nai lo zong om ding hi hang. Sawltak a lian 1-na i et tak ciangin ah next ah hong paisuk kul a, media te na next ah. Hih takah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah nungzuite in ah na na ngak hi. Mite in ah inn dei tung nungah Kha Siangtho, Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho pen na na ngak in na na om uh hi. Tua ahih manin ah khatna pen tuni-in ah hun i ngah leh chet li khawng pai ni-in ah, i hun zui-in ah ci ni-in ah, ahi zongin ah a lem thei dan in ah kalsuan ni-in ah, nambat khatna, Pa kam, Pasian ii kamciam ngak ding hi hang ci-in ah tuni-in ah, tua hong gen nuam ing. In ah nungzuite mahmah in zong thakhat in ah na sem pah lo in ah Pasian ii kamciam ngak in ah inn dei tung nungah na na om uh hi. In ah Sawltak a lian 1 a neu 4-na, amaute tawh a omkhop laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem panin paikhia unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciamna ngak un, na na ci. Kamciam pen i ngah uh ding pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Luka a lian 2, 24, a neu 29-na, ka Pa hong kamciamna thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem khuapi ah na na ngak un. Ngak ding hi mawk ahi ve. Pasian ii kamciam pen ngak ngiat ding. Isaiah a lian 44 a neu 3-na, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le na khakte uh tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate uh tungah ka thupha ka pia ding hi. Hihte pen kamciam hi phot hi. Jesu mahmah zong kum 33 le kum 3 sung a nuntak lai-in ah Pasian ii piansak, Pasian kiang pan hong pai, Pasian ii ta ahih lam tel napi-in ah thakhat in ah na hong sem pah lo ahi ve. Kum 30 sung bang leitung ah hong Pasian nasem a kipat ma-in ah, a Pa ii sawlna a kipat ma-in ah kum 30 sung bang leitung ah hong vak in ah, leitung ah eimah bangin ah hong om in ah, a nasep ding hong kipat ma-in ah pen aman na na ngak mawk hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Johan in ah a tuiphumna na na kimu thei hi. Kha Siangtho ii vangliatna a tunga a tung ding Kha Siangtho ii ompihna, amah pen Pa, Jesu, Kha Siangtho pen thum guam khat ahih mah bangin ah amaute na a sep khop theih nangin ah Jesu mahmah in ah Pasian ii kiang pan hong pai Kha Siangtho vangliatna na na ngak in na na om hi. Jordan gun ah tui hong kiphum in ah, tua tak ciangin ah vasa, vakhu bangin ah a inn ah Kha Siangtho pen hong kumsuk in ah ama ii a liang tungah hong tu hi. Jesu mahmah zong nasep hong kipat ma-in ah Kha Siangtho na na ngak hi. Tuni-in ah eite zong Kha Siangtho i ngah nai kei leh tuni-in ah hong kibuaksuk khinsa Kha Siangtho pen sam ngiat ding hi hang. Nungzuite mahmah in ah zong Jesu hong thawhkik khit, Jesu hong sih khit tak ciangin ah, ahih kei leh Pasian thu lungdamna thu thakhat in ah va gen pah lo ahi ve. Inn dei tung nung mah na na ngak in ah Kha Siangtho vangliatna, Pasian ii kamciam Kha Siangtho mah ngak in ah na na om uh hi. Na hoih khat peuhpeuh i sep ding tak ciangin ah ngak zawhna kisam hi. Tuni-in ah ute naute, Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. Nisimin ah i nuntakna i ngak zawh loh tak ciangin ah bangci buaina piang ahi ve. Innkuan sungah i ngak zawh loh tak ciangin ah bangci kilem lohna piang hi. Siatna piang hi. ei hun tung zo lo, ei hun ding hong tun ding ngaklah in ah i om tak ciangin ah, ei bek a buai hi lo hang a, i kim i pam a te hong buaina na na ngah hi uh tuni-in ah. Pasian i kamciam, Pasian in nang tungah hong tunsak, Pasian i hong sawlte a hun a cin dong a ngak zo ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Paikhiatna lian 32 i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Israel mite kimu hi. Israel mite Egypt gam panin ah paikhia in ah, Mosi in ah makaihna tawh paikhia hi napi in ah, Pasian le Mosi mual tungah ni 40 val, ni 40 bang hong kiho tak ciangin ah Israel mite in ah bang ci, ngak zo nawn lo uh hi ta hi ve. Ngak zo lo. Tua ciangin ah Aaron kiang bang ci, kote hong makaih ding, kote hong lamlak ding Pasian hong bawlsak in ci-in ah na na kun uh hi. Mosi ahih leh Pasian tawh kiho in ah, Pasian tawh hun zang khawm in ah mual tungah ni bangzah hiam khat a om khit tak ciangin ah, a nungzui Israel mite ngak zo nawn lo ahih manin ah Aaron kiangah kham a kibawl bawng milim khat na na ngen mawk uh hi. Tua ciangin ah mual tung panin ah Mosi hong tuksuk tak ciangin ah, a tangthu i theih mah bangin ah Mosi hong tuaksuk in ah, pawi khamnate, lasaknate, nu le pa omkhopnate kipan a tuamtuam Pasian i deih loh ci ding hiam, gamtat hoih lohnate hong om tak ciangin ah Mosi in ah thu na na dong pah mawk hi. Tua ciang Mosi pen heh lua mahmah ahih manin ah, Pasian zong heh, Mosi zong heh ahih manin ah, tua ni-in ah Israel mite mi 3000 in ah sihna na na ngah mawk hi. Bang hang? Mosi a ngak zo lo mah uh na na hi mawk hi. Pasian tawh a kiho Mosi na na ngak uh hi zenzen leh Israel mite 3000 in sihna ngah lo ding hi. Israel mite in ah a si zong om kha man ta, ahi zongin ah tua Mosi a ngak zawh lohna hangin ah 3000 pen si het lo ding hi tuni-in ah. Bang hang? A ngak zawh loh man vua, amau ci le sa deihna, amau i a makaih ding, amaute a lunggulh bangin ah a sepna uh hangin ah Pasian heh in ah mi 3000 na na that mawk hi. Ahi zongin ah Pentecost ni hong tun tak ciangin ah bang ci, nungzuite in ah Kha Siangtho na na ngak ahih manin ah tua ni-in ah bang ci, mi 3000 bang ci, piangthak hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ngiat ta hen. I nuntakna bang ci, ngak zawh ding kisam hi, ute naute. Na company ah, company nasepna ah promotion na ngah nangin ah na ngak zawh ding kisam ahi ve. Mi pawlkhatte in ah kei bang ka nasepna bangah, ka nasep lai cin ah, bus pen ah ka sep lai, Pasian thupha tawh 2014 a lut in ah, 15 tak ciangah mun hong om ahih ciangah kei zong by faith mah tawh makai siau ci ni ei. Ka siau leh Pasian in thupha hong pia in ah, mivom mikangte lak panin ah mi thum hong kitel lakah kei zong ngah ka hi ve. Interview pen mi 15 khawng pha in ah. Tua leh ei mite pen Pasian zong kulsa hi mah inteh, ka gen sawm lo hi in ah. Ei mite pen bang ci, kihaza hi mawk ahi ve. Ei makai i ciangah ei mite pen panpih ding cih thadah kihaza, kibawlsia nuam hi ta hi ve. Ka seppih, kei khut nuai-ah a sem ci mai ni in ah, kei department khatah a sempa khat in ah, ei mite mah hi in ah, zingsang sim in ah bang ci, ka makaipa pen ma et hi mawk ahi ve. Nek theih tawh, sakeu tawh, apple tawh, banana tawh, a tuamtuam zingsang sim in ah khatta tawh puak den kei. Ama maipha a zon theih zah in ah zong, ai, a maipha ngah tua lo na hi mawk ahi ve. Tua tak ciangin ah makai hong kilaih to in ah, makai numei khat hong om tak ciangah, tua nu in ah a puak sawm tak ciangin ah bang ci, tua nu in ah ken deih keng, hih dan deih keng ci in ah na na nil. Tua pa i lunggulhna ahih leh bang ci, ama lunggulhna, ken hihte puak leng kei zong makai ngah ding hi mawk ahi ve. Kei hihte ka makaipa mai leng, ka makaipa mai et kha zenzen leng, tua ngah ning ei cih tawh a mai et hangin ah ngah lo in ah ama man ah bang ci, troublemakers na na suak mawk ahi ve. Pasian in geelna ama hun tungna lo ahih manin ah a tawpna nasep pen khawl in ah, ama le ama bel a khawl hi sam in ah, ahi zongin ah tua company panin ah, bus panin ah khawl in ah mun dangah na sem hi. Pasian i kamciam ahih kei leh ama hun a ngak zawh loh manin ah nasepna pan a khawl lo in ah, naitha pen a tawmcik khat tawh a kipatna na kipan hi. I nuntakna Pasian in hong kamciam ahi, eite i mailamah i hoih nang ahi zongin ah Pasian in ah eite mailamah hong gelkholhsak sa khat pen i ngak zawh kei leh tu-in ah innkuan sungah buaina om a, i pawlpi sungah buaina om a, i minam sungah buaina om in ah i khua sungah buaina om hi. Pasian in hong kamciam, Pasian in hong gelsak sate a ngak zo ngiat i biak Pasian mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Israel mite a ngak zo lo manin ah sumna ngah ahih manin tuni-in ah eite pen Pasian in hong kamciamsa Kha Siangtho hong kipuasuk khinsa hi napi-in ah nang le kei in ah tua hong kipuasuk khinsa Kha Siangtho pen na ngah nai kei a, ahih kei leh tua i lamlahna om lopi-in ah na kalsuan sawm a ahih leh na tun ding tan na tung kei ding a, na ma a bing ding ahi hi. Na khempeuh na kipat ma-in ah, na khempeuh na hih ma-in ah tua Kha Siangtho tuni-in ah sam in, na kiangah om hi. Halleluiah. A ngak zo ngiat i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna, pai nihna. Kha Siangtho ahih leh bangci, thuman thutang hong lak hong hilh ding Kha Siangtho ahi. Halleluiah. Pentecost ni-a hong kipuah Kha Siangtho in ah eite pen bangci, thuman a hong kalsuanpih ding ahi in ah, thuman puanpi tawh ei hong tuam ding hi mawk ahi ve. Hong lamlak ding, eite hong panpih ding hi mawk hi. Thuman thutang hong lak ding tuni-in ah amah ahi hi. Hih tak Lai Siangtho sim lehang. Tua ahih manin thuman hong lak ding tua Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding a, ama ngaihsut tawm thute hong hilh ding hi lo-in ah, ama tung panin a kigen thute bangci, ama tung panin a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Amah in keima gen ding thute note tungah hong gen ding a, hong gen ding ahih manin Pasian pianzia ka neihna hong kilangsak ding hi ci. Thuman thutang hong lak ding tuni Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tuni-in ah na nuntakna uh, pawlpi mite, online pana hong ente tuni-in ah na mailamah na nuntakna, na geelnate ah tuni-in ah a sia a pha na theih nai kei leh tuni-in ah tuma kum tuni-in ah hong kipuasuk Kha Siangtho tuni-in ah na sam in, amah in ah hong hilh ding hi. Kha Siangtho pen sap ding a ut a na hi hi. Eima deihna man a kalsuan napi hangin ah i lawhcin zawh loh tak ciangin ah a kisam khua tom a, tua in ah Kha Siangtho huhna a kisam ahi hi. Nisimin ah i nuntakna ah den ciangin ah bang piang ding thei lo in ah a nungtate i hi hi. Den ciang hih panin ah paikhia leng koi ah om ding, si ding maw, ahih kei leh koi ah inn tung ding maw, ahih kei leh koi ah om ding cih pen i nuntaknate ah i mailam a ding a theite i hi kei a. Ahi zongin ah i mailam nuntakna khempeuh a sia a pha a kipan hong gelkholhsak, hong koih khitsak tua Kha Siangtho tuni-in ah eite lakah, eite lakah om hi. Halleluiah. I nuntakna Kha Siangtho kisam ngiat hi hang. Kha Siangtho lo tawh kalsuan ngiat lo ding hi hang, ute naute. Hong kipuasuk khin zo hi. Nang le kei in ah i sap ding bek kisam ahi, i neih nai kei kha ka le tuni-in ah. Ngasa zong pen tui sungah a om ciangin ah nopsa ahi ve. Tui nin a om ciangin ah bangci nopsa lo. Tui siang bek a om ciang nopsa ahi ve. Tui siang a om tak ciangin ah vak zialzial. Tui nin lakah, gu lakah a om tak ciangin ah vak zialzial thei lo in ah a lungngam in ah, gu lakah, gu a kisawh tak ciang a lungngam in ah si ziau hi. Eite zong i nuntakna ah tua ngasa in ah a siang, tui siangtho sungah a om tak ciangin ah a nuntakna, ahih kei leh a mai a utna a tung thei mah bangin ah, eite zong i nuntakna ah tua bang ngasa mah bangin ah i nuntakna a noptakna i pai thei sialsial nangin ah Kha Siangtho makaihna a kisamte i hi, ute naute. Hih panin ah mun dang site i pai tak ciangin ah i theih lohna, ahih kei leh lampi thei ta se mah leng kei bang zong GPS ka zat tangtang na mun om hi. Hih panin ah Tennessee ahih kei leh Atlanta, tukum bang Atlanta pawi sim ding i ciang a, mawtaw tawh i pai tak ciangin ah bangci GPS zang hi hang, zang ding hi hang. Tennessee khawng ahi zongin ah hih panin ah i theih lohna munte ah kalsuan in ah i paikhia tak ciangin ah mi khut tawh a kibawl, mite pilna tawh a kibawl tua GPS zang in ah kalsuan hi hang. Tua GPS in ahih leh bangci, i tun nang lampi, i khet a kipan in ah i tun nang lampi, stop sign te a kipan, i exit nang lampi te a kipan, gas khawng a bei kuan a leh i mawtaw sungte ah gas hong tawm kuan tak ciangin ah tua GPS te in ah gas saite hong lak hi. I tunna munah nop tangin i tun theih nangin ah tua GPS zui in ah kalsuan ngiat hi hang. Vanleng hawlte zong ahih leh vanleng a GPS te mah zangin ah gam khat le gam khat a kawmte ahi hi. Eite zong state khat le state khat i kikawm nangin ah GPS mah a zangte i hi hi. Tua GPS i zat kei tak, i zat loh tak ciangin ah bangci eite pen ki-exit khia pahpah in ah i pai nang lampi kitung lo hi. Mihingte bawl GPS muangin ah kalsuan khia i hih leh tuni i nuntakna Kha Siangtho nei zel leng ute naute, bangzah takin ah muanhuai ding hiam i nuntakna? Bangzah takin ah lungkimhuai zenzen ding ahi hiam? Nisimin ah lamang lang tua Kha Siangtho hisak ding hi hang. Kha Siangtho GPS in ah nei ngiat ta in. Halleluiah. Kha Siangtho GPS in na neihna ka le nuntakna bangci hong kilamdang ding a, na pai nopna mun na tung ding hi tuni in ah ute naute. Na exit khial phial mah zongin ah tua Kha Siangtho in ah na pai nopna mun hong tun ding hi, ahi hi. Bang tungah i tun nangin ah Kha Siangtho mah kisam hi hang ute naute. Nisimin ah i nuntakna a hoih a pha, a sia, a hoih lo, a hoih a kipan tuni in ah i khentel theih nangin ah bangci GPS mah kisam hi hang. Tua GPS Kha Siangtho hi ngiat ding hi ute naute. Hong kipawlsuk Kha Siangtho i kimakaihsak ngiatna kha ahih leh tuni in ah na khialhna panin ah amah in ah lam man ah hong kha ding hi. Na tun nopna lampi hong tunpih ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong telsiamsak ngiat ta hen. Kha Siangtho GPS tuni in ah a nei ngiat ding i biak Pasian thupha pia ngiat ta hen. Lamlahna GPS kisam hi hang. Tua Kha Siangtho lamlah nangin ah hih takah Kha Siangtho i hong hilh thute hih takah a kimin ah om hi. Hih hangin ah, hih bangin ah i kalsuanna ka ahih leh eite pen a khialkhial dingte hi lo hang a, eite pen mihoihte hong suaksak ding Kha Siangtho ahi hi. Tuni a na nuntakna uh, nu le pa sanggamte, haksa i sak hun tampi tak om ahi ve. I kalsuanna a hoih a pha a sia i khentel theih loh hun tampi tak om hi. Ahi zong tuate pen a sia a pha hong hilh ding pen Kha Siangtho tuni in ah na innkuan sungah, na mimal sungah om ngiat ta hen. Tua i nuntakna thuman thutak hong lak ding Kha Siangtho GPS in ah zang ni cih tua a nihna kigen nuam hi hi. A thumna le a tawpna dingin ah tuni in ah hih tawh zong thu ngen leng ka lunggulhna om hi. Tuma kum 2000 lai-in ah hong kipuasuk Kha Siangtho in ah i nuntakna ah eite hong huh hong panpih ding ahi hi. Halleluiah. Hong huh hong panpih ding tuni in ah eite laizang Kha Siangtho om hi. Isaiah a lian 32 a neu 15 na, ahi zongin Pasian in ama hong puak ding, ahi zongin Pasian in ah ama kha hong puak ding, hong puak ding hi. Leitung siate leihoih hong suaksak ding, leitung, hih leitang siate leihoih suak kik ding a, lo a ante hoih mahmah in tulak bang ding hi. Halleluiah. Na nuntakna tulak siantakin a sia na kisa kha hiam? A sia na nuntakna tuni in ah hong puah nuam Kha Siangtho hi. Halleluiah. Kha Siangtho minthanna tang ngiat ta hen. Ka nuntakna hong puah Kha Siangtho hi, ute naute. Na kipuahsak in, na kidawh in, na nuntakna hong kilamdang ngiat ding hi. Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan siamsiam theih nadingin, lametna a hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin na lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ding hi. Halleluiah. Lungnopna hong pia ding Kha Siangtho ahi hi. Johan a lian 14na bang na ci hiam cih leh, ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thute den a i simsa hi. Tua Lai Siangtho hong kong ngai kik ahi hi. Huhpa Kha Siangtho tuni in ah eite hong huh hong panpih ding ahi, ute naute. Bah na kisa kha hiam na nuntakna? Keu na kisa kha hiam tuni in ah? Kha Siangtho den ciang sam ngiat ding hi hang. Isaiah a lian 44 a neu 3na, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suah le khakte hi teng ding a i simsa mah ahi, ute naute. I nuntakna sungah eite hong huh ding, hong panpih ding pen Kha Siangtho lo tawh kalsuan ngiat lo ding hi hang. Na nuntakna hamsa na sa lo kha hiam, ute naute? Na nuntakna lamet bei na kisa kha hiam? Tuma kum 2015 lai-in ah hih takah Pasian in na lamdang sepna lianpi piang a, I tate in ah mang khong hong mu hi. Tua lai-in ah mangmu a omte hi ta khutung lam sin vua. Kimtawngte pawl maw, hua tawngte pawl ci ni. In ah, 2015 lai-ah hong kibua Kha Siangtho tuni in ah eite na daicipsak kha hi hang. Eite thahatna tawh phong zo lo kha hi hang tuni in ah ute naute. Nang le nang in na photsawm hangin ah hamsa sa ta hi teh. Ahi zongin ah eite hong uh ding, hong panpih ding pen Kha Siangtho tuni in ah sam ngiat ding hi hang. Hamsa i sak hun tampi tak om i nuntakna. Cidahsa tawh nungta hi mah bangin ah hamsa tampi tak om hi ute naute. Na nuntakna singkung bangin ah kingaihsun lecin, a kei pak bangin ah kingaihsun kha zenzen lecin, na nuntakna keu kisa in ah mite muhna zong nangmah mahmah bangmah hi nawn lo ci-in ah na lungkiat hun tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah tuate hong palsak kik ding pen Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Singkung bangin ah i nuntakna keu in ah, kei mahmah mite muhna mahmah hi nawn kei ngei. Ka nuntakna mahmah a sia pha in ah, a beisa hun in ah a sia ka gamtat khaknate, mite muhna hi leh Pasian i muhna mahmah zong ka mawhte mah zong nawn ken ci ci-in ah, lungkham in ah, lunggim in ah na kisakna pan tuni in ah Kha Siangtho in ah hong huh nuam in ah eite kiangah hong um ahi hi. Tuma kum 2000 lai-in ah hong kibuasuk Kha Siangtho tuni in ah eite laizang na hong sem ding ahi hi. Na upna muan ngam nan zah na ngah hi a cih mah bang tuni in ah eite um ngiat ding hi hang. Hih takah bang na ci hiam cih leh, dena i khuai a sak. Thang van meikuang hong leng inla, ka tungah va bang hong tuang in. A tungsa Pentecost ni bangin ah a thakin ah hong guan in, halleluiah. Pentecost ni bangin ah tuni-in ah a thakin ah ka nuntakna hong guang in, hong om in, na hong sem in. Ute naute, tuni-in ah khamuang, kha lamah si kisa in ah khamuang tampi tak om kha lai hi i nuntakna. I nuntakna ngaihsut lehang, pawlpi mi sung mahmah ah zong, ken zing ciangin ah hun nei lai ing e ci-in ah a ngaihsun kha tampi tak om hi, ute naute. Tuni-in ah nang le nang in ah na sep zawh lohte tuni-in ah hong sem zosak ding Kha Siangtho ahi hi. Hamsa na saknate hong panpih ding Kha Siangtho hi tuni-in ah, ute naute. Na nuntakna gim lua na kisa kha hiam? Nang mahmah in ah khel sawm in ah, nang mahmah in ah tuni-in ah na nuntakna mite muh nang bangmah hi nawn kei ngei ci-in ah, ka u ka nau mah zong mu ngam nawn kei ngei ci-in ah, na nuntakna vul in ah hamsa na kisa kha hiam? Ka tate adingin ah, na tate ading lungkham in ah tuni-in ah na om kha hiam, ute naute? Tate mailam nuntakna dingin ah hamsa sa lua in ah, Pasian khe phungah zuan in ah, khitui luang in ah bangzah vei thu ngen khin na hi hiam? Ka tanu ka ta bang kikhel nang ci-in ah bangzah vei thu ngen na hiam, ute naute? Hong uh hong panpih ding ka cih mah bangin ah tuni-in ah i nupa kal a nop lote Kha Siangtho hong nopsak ding ahi hi. I tate tawh kizopna Kha Siangtho in ah hong kizoppih ding ahi hi. Kilemna kumpi tuni-in ah eite laizangah om ahi hi. Tua Kha Siangtho sam ngiat ding hi hang. Tang nihna bang na gen hiam cih leh, Thianmang aw, na kha hong sawl in, halleluiah. Hahna meikuang hong tun in. Khuavel in, khuavel mianna in hong tuam zo ta hi. Van meikuang aw, hong leng in, halleluiah. Sam ngiat ding hi hang. Hong leng khinsa tuni-in ah na kiangah na sap ding bek a ut ahi hi. Kha Siangtho ahih leh tuni-in ah nang tawh ho lum, nang tawh thu kikum khawm nuam in ah, nang hong hopih nuam in na kiangah hong um leh nangman na sap ding bek a kisam ahi hi, ute naute. Kha Siangtho pen sap a ngai ahi hi. Kha Siangtho pen na nuntakna mun a piak kul ahi hi. Ka nuntakna hong luah in tuni-in ah, va bangin ah hong leng in, ka nuntakna hong luah in ci-in ah thu ngen ngiat ding hi hang. Ka innkuan sungah Kha Siangtho nangmah makaihsak ngiat ta in, ci-in ah thu ngen ngiat ding hi hang. Ka nuntakna Kha Siangtho GPS mahmah nang sem ngiat tan. Lam hong lak in ci-in ah thu ngen ngiat ni hi hang. Ute naute dingto ngiat ni. A simte tawh kahto unla. Pasian i kamciamte ngak zo ngiat in ah tuni-in ah ute naute. Pasian in ah tuni-in ah nang a dingin ah hong kamciamsa, na mailam nuntakna dingin ah hong geelsaksate tuni-in ah Topa hong telsak in, hong ngak zosak in ci-in ah thu ngen ngiat ding hi hang. Thuman thutak hong lak ding Kha Siangtho tuni-in ah eite lai-ah om a tuate sam ngiat ding hi hang. Na nuntakna thuman lo na kisakna panin ah kei leh na nuntakna thuman theihna pi-in ah na zui zawh lohna panin ah thuman thutak hong zui zosak in ci-in ah tuni-in ah thu ngen ngiat ding hi hang.